kata makasangpot kayo iti pagarian iti Dios awan ti dadyok manusaan nga ni Kristo. Babaan iti pamati kini Kristo mamati tayo nga ni Kristo natay gapu iti baso tayo na itanam iso na ngam napagungar iso na iso di jay gospel iso day ko ikas kasaba tayo nga ibanghilyo nga ada itinatay gapu iti baso tayo apay nga day ko iti masapon nga ikasaba Romans chapter 1 verse 16 una na una ni Apostol Pablo tadyak ibain iti banghilyo apay una ni Apostol Pablo iso anak mat nga mabain nga mga kasaba kada kayo may panggap iti banghilyo takuray ni Apostol Pablo una na for I am tadyak ibain iti banghilyo ni Kristo sa taiso iti panakabalin iti Diyos amang isalakan. Diyan magayam ti power ni ako Diyos tap mo isalakan na tayo kausat di jay ti mangisalakan di jay ibanghilyo ni apo tayo nga na born again ka na matiga amon iti pakailaw ka jay pamilya ni apo Diyos amon yung nagsao ni Kristo dito eh. Kita ang tawag di John chapter 8 John chapter 8 verse 44. Kitaan nyo? Kitaan tayo bigyan nyo? Kukuha na kayo. Basak man pa iti verse 43. Anya tiga po at di kayo maawatan. Ti panagsaok. Gaputa saan kayo mangat. Saan yu mangat ti saok. Verse 44. Kukuha na kayo ti amayo nga jablo. Kita ang tapad eh. Kuna ni Jesus Christ kadakwada. Your father, the devil. Di nadagdag sa hindi nga dumagin tayo. Gaya mga naminsan, Jesim rendan tayo iti dahito yung alubong gapo iti baso, nagbalin nga iti ama tayo, jablo. So kuna na iti verse 44, ket kayat na nga aramidan dagiti dakos at kalikagong ni Amayo iti panangibayong ni Moses iti ulit iti jelitang kastamat amasapol ati anak ni tao maibayong verse 15 tatlo siya sinuman amamati kinkwana saan amapukaw nudikit madaan tibiyag na agnanayon. And then verse 16. Tapos talaon ay tipanagayag ti Diyos iti lubong, ngayon kad na tibugbugtong anak na, tapno amin amamati, kenkwa na saan amapukaw, nudikit at dabiyag na nga agna na yun. So kuna na rin ta. Di siya gaya. Haan nga naawatan ni Kudimo? How can a man be born again when he is old? So kuna ni Kristo kanya na, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Haan nga makasulang iti pagarian ni Apo Diyos? Tata, dinivert ni Kristo iti istorya. So kuna na, tata, han mo maawatan. Maawatan yun, iti born again. Iti pagpaiso nga imbaga ni Kristo dito eh. Dijay inmuli una na verse 13 ket awan kitao nga inmuli sa dilangit so ni Kristo dayta nudi bin mababa ni pud langit ti anak kitao anagapu ijay langit ketno kasano iti panangibayong ni Moses ijay litang kastamat amasapol ti anak kitao maibayog. So, anya aya gamin tinangisalakan iti tao idi panawen nga dagitoy nga Israelita adda dayjay wilderness adda dayjay litang. Anya itinangisalakan kadakwada. Ang nagibulos ni Apo Diyos iti adunga ulog gapo ti kinatangkan iti uluda. And then kakagatatan iti ulog isuda. Matay dan. Ngayon, nangibayog ni Moses according ijay bilin iti Diyos kinkwana. Tay sunod ti mabalin makitungtong kini Apo Diyos. Apo, kasano iti aramidan ka dagito nga tao? So kunan ni Moses, mangibayog ka iti sinan asero nga ulit. Ikabil mo iti may sanga turut. Ket siya sino man nga kumita iti dayta. Ure kagatan ti ulit agbyak tupay.
isuma iti nangisalakan iti tao kadakwada awadi ti daduma no saan nga pamati metlaan pamati da nga dijay imbayog ni Moses isu mabalik it makaagas kadakwada so ano man pamati talyaw pay kadi aya anan tawon nga rut iti pamati ngem gamputa mamati ka nga dijay iti mangisalakan kinka manipod iti panakagat mo iti ulat ket ammo tayo mat nga iti kagat iti ulat talaga nga makapatay dayta iti naramid dagiti Israelita iti nangisalakan iti biyagda awan ti dagduma no saan nga dijay imbayog lumot ni Moses isu nga imbaga naman iti verse 15 kakapsan tapno siya sino man ama mati kinkwana, saan ama pukaw, nudikit adaan biyak tibiyak, nagnanayon. Verse 16, takas talaunay ti panagayat ti Diyos tilubong, ngaintad na ti anak na abubuktong. Weno, ti bubuktong nga anak na, takno amin ama mati kinkwana, saan ama pukaw, nudikit adabiyak na nagnanayon. Tatakabsat. No, inbayok ni Moses di jay sinan asiro nga ulit, kastanto matlaan di jay anak iti tao. Sino deta?